En Hart basteln to'n Valentinsdag. Du bruukst Papier, an'n besten quadratisch un root. Denn bruukst du noch ene Scheren un wat to'n Kleven. So, nu knickst du dien Blatt eenmal in de Midde. Un denn snittst du dat Blatt eenmal in de Midde dör. De Hälfte, de du nu hest, knickst du noch eenmal in de Midde. Un denn knickst du noch eenmal von de ene Siet op de annere Siet. So süht dat denn ut. So, in de Midde hest du nu een Knick un dor faltest du nu de lange Siet eenmal na baven. So, un jüst dat Glieke maakst du ok op de anner Siet. Ja, so süht dat denn ut, eenmal von vörn un eenmal von achtern. Denn knickst du de ene Siet von de baversten Kante eenmal bit na de Midde rünner. Dat sülvige maakst du op de annere Siete denn ok noch mal. So, denn maakt wi dat noch mal weer open un knickt denn noch eenmal bit na de Hälfte hen. So, nu is dat meeste al kloor. Nu bruukt wi nur noch de Ecken knicken. Dat maakt wi denn eenmal op de ene Siet un jüst so denn ok noch mal op de annere Siet. So, wi passt noch en beten op, dat de Afstand denn ok gliek is, so dat dat denn ok goot lett. So süht dat Hart denn ut. Achtern geiht dat villicht en beten ut'nanner. Deswegen kleevt wi dor von de Achtersiet denn noch mal so'n lüttjen Klevestriepen achter, dormit dat beter hollt. Ja, so is dat Hart nu kloor un ji köönt dat to'n Valentinsdag verschenken oder ok as Leseteken benutzen oder eenfach mal so verschenken an jemanden, den ji geern möögt.